Alhamdulillahilladzi anjala sakinata bi qulubil mu'minin liyajdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Hadirin ikhwatul iman, bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, panitia pemuda Al-Fatih, juga reng-rengan DKM Masjid At-Taqdis yang mendukung untuk terlaksananya acara ini. Mudah-mudahan sarana dan prasarana yang disampaikan dan diberikan pada saat ini menjadikan jariah bagi kita, terutama bagi ibu-ibu bapak yang berkumpul di tempat ini. Insya Allah, walaupun dalam kondisi yang mungkin kita cukup menguras energi setelah beberapa lama kita tidak mengalami proses adaptasi tatap muka dalam materi-materi pelajaran ataupun agama, maka kesempatan kali ini pemuda Al-Fatih dengan mencoba untuk membuka kembali materi-materi yang berhubungan dengan agama kita dengan tatap muka. Mudah-mudahan ini adalah salah satu sarana untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu dan bapak-bapak, para pemuda dan pemudi yang dirahmati Allah, sebagaimana yang sudah disitir dalam Al-Quran, yang sudah disampaikan dalam Al-Quran, ada satu doa dalam sholawat, yang doa ini dalam sholawat ini kita ulang-ulang. Jadi kalau kita berbicara tentang keluarga surga, rumah tangga yang menghasilkan nilai-nilai surgawi, itu tidak lebih daripada yang disampaikan kita dalam sholat. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shollaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Coba, ini Bapak Ibu, sholawat ini dibacakan setiap hari oleh kita. Tetapi selama ini kita tidak paham kenapa yang disebut oleh Rasul ini adalah dua keluarga. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ali itu keluarga, rumah tangga. Kama sholaita ala ali Nah, jadi yang disebut dua, satu Ali Muhammad, dua Ali Ibrahim. Nah, kenapa? Karena ini dua keluarga ini adalah dua keluarga yang menjadi tauladan. Makanya oleh kita disebut setiap sholat itu. Nah, nanti akan saya terangkan kenapa dua keluarga ini yang disebut-sebut dalam sholat kita. Kalau bahasa saya ke moal aya nu leuwih ti dua keluarga ieu we lamun rek nyontohan anu soleh jeung nu pisurgaeun. Keluarga Nabi Nuh mah bu, bojona jeung putrana anu neraka. Kalau keluarga Ibrahim nggak ada, keluarga Nabi Muhammad nggak ada. Dan ternyata di luar dugaan, ternyata Allah tidak menyebut satu surat untuk keluarga, yaitu surat ataupun apa surat Ali Muhammad dan surat Ali Ibrahim, tapi yang ada Ali Imran. Tuh, jadi kadinya nya. Jadi dina Quran manu aya keluarga Imran. Tina sholawat manu disebut ku Allah Ali Muhammad jeung Ali Ibrahim. Berarti kalau saya bisa merangkum begini, ibu bapak, kalau kita ingin belajar rumah tangga, belajar kepada tiga keluarga ini. Entong ka keluarga Ustad Ucu entong. Ya, nah sababna bisin teu katepi gitu, lainna naon da punya. Da urang mah dicontohan ku nu lain nabi mah da sok urang sok bingung gitu kan.
Kenapa 3 keluarga ini? Nah, gitu kan? Satu, Quran menyebut Ali Imran, berarti ada sesuatu yang hebat di keluarga Ali Imran. Yang kedua, Ali Ibrahim, keluarga Ibrahim itu apa? Yang ketiga adalah Muhammad, itu apa gitu kan? Tos sakit tuh. Ya. Jadi ibu bapak, kalau kita mencoba untuk memberikan contoh keluarga nupang hebatna ieu sakitu kahiji didoakeun unggal poe, anu kadua dibaca unggal poe dina Quran gitu kan ya. Nah, cuman persoalannya adalah apa di balik keluarga ini gitu kan. Yang ada di keluarga ini apa gitu kan? Di baliknya itu ada apa gitu. Nah, inilah yang seringkali menjadi sebuah catatan bagi kita. Nah, ibu-ibu, bapak-bapak yang dirahmati Allah, untuk satu keluarga saja ini membutuhkan waktu cukup lama. Coba bunya, udah rek diajar keluarga, ke keluarga Ali Imran lila itu teh. Dacan keluarga Ibrahim, dacan keluarga Muhammad. Wah, keluarga Muhammad mah lebih hebat. Naon margina bojona sabariji. Bojona Rasulullah sabariji. Sok cing tarik da mana naon. Ini asa ragu-ragu nyebutan teh kan wios salapan sakitu we atuh nya ari bapak-bapak mau ditaros bu udah pasti ngajawab. Ieu mah ibu-ibu berapa ataupun istri Rasul 9, bagaimana Rasul memanage luar biasa 9 istri ka surga sadayana kabayang teh Pak nya urang tong boro-boro salapan dibere hiji wae di dieu teh asana teh luar biasa nya tong boro-boro salapan bu hiji wae rudet tapi rudet teh lamun aya pi rudet teh ari teu aya mah moal. Tapi kenapa ada contoh-contoh ini? Makanya kita akan mencoba membahas seperti itu. Saya tidak akan lama gitu kan, yang penting terbawa ke rumah. Dasim kuring ge dudu diajar sami. Entong dijebatkeun ke sigana ustadna teu aya masalahnya di keluarga ceuk saha. Ngan meuli beja-beja we non masalahna. Lamun dibejakeun jadi terpercayaan gitu kan ya. Cuman kita mesti tahu kenapa, karena inilah dasar-dasar dalam hidup. Pertama, saya akan sampaikan dulu kenapa di Quran yang disebut Ali Imran. Kenapa Allah tidak menyebut keluarga-keluarga yang lainnya, tapi Allah menyebut Ali Imran, malahan dijadikan sebuah satu surat. Imran namanya. Belajar kepada keluarga Imran artinya belajar ilmu kejiwaan. Kenapa? Karena di antara keluarga yang diuji oleh Allah secara ataupun secara ilmu kejiwaan itu adalah keluarga Imran. Jadi diuji mental. Jadi kalau ingin belajar keluarga yang hebat mentalnya itu Imran. Kenapa? Karena oleh Allah disebut siapa bu? Imran istrinya siapa? Hana. Kemudian punya putra siapa? Putrinya Maryam. Nah, dari sana lahir siapa? Begitu. Nanti kita belajar bagaimana dia punya anak tanpa bapak. Itu teh enteng, itu teh boga budak eueuh bapaan teh. Ya. Ayeuna ge loba nu loba budak eueuh bapaan kan teu jadi nabi anu ayeuna mah lain eueuh bapana aya ngan kabur. Ya. Bagaimana kita memahami ada satu konsep yang diajarkan atau ada beberapa ataupun ada apa? Ada sesuatu yang diajarkan oleh Ali Imran. Ya, oleh keluarga Imran. Bagaimana membina seorang anak dia menjadi kuat mentalnya. Barusan saya menyampaikan, ada anak Bu ya, Pak. Ada anak dia IPK-nya bagus, kemudian nilainya bagus, rankingnya bagus, tapi begitu ibunya dia meninggal dunia, dia ikut bunuh diri. Kenapa? Karena anak ini mentalnya nggak bener, nggak bagus gitu kan. Jadi ibu nangantunkeun milu maut. Kenapa? Karena tidak menjamin otak manusia itu dapat menguatkan mental manusia. Itu tidak menjamin. Makanya saya menyarankan di mana-mana, Pak, kalau kita sekolah di lembaga manapun itu silahkan. Yang penting kalaupun ternyata lembaga sekolahnya excellent, tidak menjamin anaknya excellent. Kalau kita sekolah kepada sekolah yang mahal tidak menjamin anaknya jadi mahal. Naon sababna? Sabab sakolana murah budakna mahal. Keur naon sakolana mahal budakna murah? Ya. Kenapa? Karena itu tidak jaminan. Begitu dicek ternyata apa? Mental anak ini jelek, begitu kan.
mental anak ini jelek. Ibu-ibu juga nanti akan mengalami sebuah proses bagaimana kita belajar untuk apa? Untuk menahan gangguan-gangguan mental yang sangat luar biasa, termasuk ke dalam keluarga kita. Tinggalnya tadi ibu, kerek di PHK wae, di padamelan di PHK ku pamajikanana. Artinya kute kuat mentalnya gitu kan. Akhirnya banyak kasus-kasus yang terjadi seperti ini. Nah, kenapa anak tadi? Nah ini ya coba. Kenapa anak tadi bu tidak kuat mentalnya? Karena dia tidak memiliki 4 hal. Makanya dalam pola pendidikan untuk membangun anak yang hebat mentalnya, di saat Imron mendidik anak dan istrinya kuat mental, hampir istri Imron juga itu terjadi gangguan, tapi dimotivasi luar biasa oleh Imron sehingga menjadi contoh. Kenapa? Karena orang pintar kalau tidak memiliki 4 dia akan lemah. Dia akan lemah. Dibere beas naik ngahulang. Ya. Tekudu Pak, tekudu ngadoa hayang harga turun, ngadoa mah cing aya we keur meulina. Ya. Buat apa kita berdoa, ya Allah turunkan harga-harga. Coba kalau kita sudah diturunkan harga-harga, aya teh keur meulina. Dan yang penting mah aya keur meulina nya ge nararaek. Keur naon tarurun bari teu boga duit. Ya. Karena yang diminta itu adalah apa? Penguatan mental dulu, begitu kan? Cenah ku corona teh seumni asa kararieu cenah. Naon? Nyalahkeun corona. Corona mah duka inget ka urang duka inget. Urang teh pupuh-pupuh jol ka corona we cenah ku corona teh jadi kieu cenah. Ieu kieu. Apa yang disalahkan? Begitu, ya. Kenapa? Karena sebetulnya tidak ada yang salah dengan kejadian yang Allah terapkan kepada kita. Yang Allah turunkan kepada kita tidak ada yang salah. Yang salah adalah pola pikir kita memahami kejadian. Ya. Makanya satu kuncinya adalah apa? Satu kata kuncinya adalah yang pertama. Keluarga Imron menerapkan yang pertama adalah apa? Satu, ibu, bapak, kalau mental ingin kuat, maka anak ataupun keluarga harus memiliki power. Dia harus memiliki kawi. Izin itu supaya serada rapi sakadap sa. Oh ya. Maka Iwan punten maju deui anu Iwan mangga maju. Ya ini di luar masih Ibu anu paling dia maju ka paling dia Bu. Enggak Bu, ka paling dia payung. Ibu ka payung Bu. Nah, ini kebetulan. Payung itu, payung saja. Payung biasa saja. Saya di luar. Ya, siap. Ini di luar masih membludak. Ada 2000 lebih jamaah yang belum masuk ke sini ya. Karena penuh jadi mereka tidak jadi. Ya, mangga Bu. Sok lebat Bu. Ya, itu aja kembali ya Bu ya. Pak kembali ini. Saya akan menerangkan tentang konsep keluarga Imron. Ya, sebelum kita membahas keluarga Ibrahim ataupun keluarga Nabi Muhammad yang hebat, dia mengelola yang sangat luar biasa. Nah, ini membahas Imron saja ini membutuhkan waktu yang sangat luar biasa. Pak, saya juga lagi belajar. Semua ustadz-ustadz juga lagi belajar. Kalau ada orang yang merasa pintar dalam keluarga itu bohong. Naon sababna? Tong boro-boro nu teu sakola, anu sakola luhur ge aya wae masalah dina keluarga. Malahan anu belek mah justru teu balobating masalahna. Naon sababna? Da baralet. Ya. Coba ibunya ya, salaki belek, bojo belek, moal lobating masalah. Naon sababna? Da belek duanana. Aya keluarga salakina S3, pamajikanana S2, rek sare wae nepikeun ka parabut doa.
Cek salakina teh doa anu sohe rek sare mas nata bismika Allahumma ahya wa amut. Cek pamajikanana lain Allahumma aslamtu. Duanana pinter bu. Nepikeun kan naliti hadisna rek sare we teu bisa. Naliti hadis rek sare. Nu beulek teh apa doana sarare. Nya, nu beulek mah teh apa doana ge jo sare we tinggal ya. Makanya nanti ibu bapak tidak perlu khawatir. Kenapa? Karena yang penting kita punya SOP bagaimana kita mempelajari hidup berkeluarga itu. Yang pertama apa? Ya, penguatan mental itu dipengaruhi yang pertama karena dia itu tidak memiliki kekuatan atau power. Nah, jadi bu, kalau kita punya anak, pak, kalau kita punya anak yang IQ-nya rendah, nggak masalah. Yang penting dia punya power, apa kekuatan yang ada pada dirinya, itu insya Allah mentalnya kuat. Ya, walaupun dia itu lemah di IQ, di otak, tapi dia punya kekuatan minimal aya kabisa teteh budak sok saya teteh. Kenapa? Karena kita tidak cenderung ke sini, gitu kan? Tidak kecenderung ke otak. Dari otak mah geus dipasihan anak itu ku Allah. Tapi kan kalau kita memiliki kekuatan, itu kan tidak bisa kecuali harus dibangun. Nah, anak-anak yang cenderung mentalnya lemah karena tidak memiliki kekuatan. Makanya nu tadi naon sababna? Padahal budakna pinter, nah buat bunuh diri karena dia tidak memiliki power. Nah, kemudian yang kedua, dia harus bagus di mana? Dia harus bagus di soft skill. Ini mental bagus. Ini materi yang berhubungan dengan apa? Dengan motivasi keluarga. Dia harus punya soft skill. Apa soft skill itu? Kemampuan berkomunikasi yang bagus. Ya. Jadi lamun aya murang kali tos ulang-ulang teh kade taros. Naon sababna? Sabab itu akan ada pengaruh begitu terhadap apa? Terhadap kemampuan dia memanage masalah. Ya. Apa soft skill itu? Contoh, orang pinter kalau komunikasinya gak bagus, itu anger bu ilmuna moal ka tembok. Malahan aya jalmi bodoh pak, tapi dia bagus soft skillnya itu kelihatan itu. Kenapa? Karena soft skill itu adalah bahasa mengkomunikasikan apa yang dia miliki. Tukang tahu nya henteu nyarita terus teu diaranan ku tahu eta teh bingung ulang trek manggil naon rek dipanggil tahu sieun salah bisi dagang orai nya ari teh dipanggil busuk di kumaha tapi begitu dia bagus komunikasinya di tulisan keur mah teu bisa ngomong make tulisan orang jadi apa ini terbuka begitu. Kenapa? Karena itu di soft skill. Apa soft skill? Kemampuan berkomunikasi itu akan mempengaruhi mental anak. Makanya kalau ada anak-anak yang kemampuan berkomunikasinya tidak bagus, itu kemungkinan mentalnya lemah. Begitu. Ya. Mata lamun engke ninggal murang kali tampil di payun keun bae salah ge. Da eta mah keur ngabangun mental. Ku urang teu diseung-seurikeun salah teh. Tak kena anu maca kuliah ayyuhal kafirun 1/2 jam teu kapanggih lakum dinukumna. Ngado diseung-seurikeun haben we wala ana wala antum wala ana heuh hese atuh teu kapanggih sok cobean ku ibuna ka hareup geura boating teu kapanggih kabeanana budak mah teu kapanggihna ge lakum dinukum tapi indungna mah jeung bapana cantang teu kuateun bu. Kenapa? Karena bagi saya ketika anak tampil walaupun salah yang penting mentalnya bagus. Nang urang dihanap sok kumaha sok kesok sik pragi eta heuh ceuk urang pragi eta ge sok ibu ka hareup. Ya, bapak kaharep geus turun teh kaharep teh dijeengkeun budak teh. Si nu kitu we teu apal. Jadi si anak itu tidak dibangun oleh kita dengan kekuatan yang ada. Makanya nanti yang kedua adalah apa? Menguatkan ataupun menguatkan mental itu selain dia memiliki power, kekuatan, dia harus punya soft skill, bahasa komunikasi yang sesuai. Ya. Yang ketiga apa? Untuk menguatkan mental yang ketiga adalah apa? Peran. Dia harus punya job description. Suami ketika punya perannya apa? Itu akan kuat mentalnya. Istri ketika dia punya peran itu akan kuat mentalnya. Anak ketika dia punya peran itu kuat mentalnya. Perankan anak dengan masing-masing kemampuan. Tong hayang sagala bisa eta we spesialna naon budak. Engke bagus perannya, mentalnya juga bagus. Ari urang mah budak hayang sagala bisa. Tungtungna teu bisa nanaon. Nya.
Sok tinggal ya, punya dina rapot. Nya tinggal dina rapot. Benteuna teh genep 7 8, genep 7 8. Tingali aya nu teu salapana teu. Biarkan dia berperan dengan nilai yang itu. Ngan urang jol kieu lamun budak reng lamun budak rapotna beureum, urang jol dileskeun nu beureumna. Padahal teu kedah. Nu beureum teu kudu dileskeun, antep we. Nu dileskeun mah nu punten salapan. Kartos tuh biologi 4, matematika 3, bahasa Inggris 4, 5. Itu cenah bareureum tong dileskeun nu ieu mah. Antep nu eta mah nyaho budak teh belet di dinya. Ya. Ternyata si anak ada di sana agamana salapan eta leskeun. Berarti anak ibu itu akan kuat mentalnya karena dia punya peran di dunia itu. Cuman orang sok salah anu dileskeun teh pelajaran anu beureum. Kumaha lamun beureum kabehanana sok. Kabayang ku ibu sok 18 pelajaran beureum kabeh. Kumaha ngaleskeunana jeung guruna ge mana atuh? Udah aja yang 9 kan kata Ali bin Abi Thalib, kalau anak Anda ingin kuat maka jangan ajarkan burung berenang, tapi ajarkan burung itu terbang. Kalau burung diajarkan berenang maka dia akan lemah. Naon sababna? Da manuk mah moal bisa renang dina bisana ge moal hebat. Itu mengajarkan kepada kita ketika nilai anak rendah tong dicarekan. Kenapa aya nu badagna? Punten secara akademisi semuanya nilainya goreng Bu, Pak, merah semuanya. Tapi di tulisan di gigireunana, anak ibu bagus sopan santunnya, dia suka sholat duha, ke guru dia itu hormat, eta berarti ieu budak hade. Ngan urang jo balik ka imah teh era cenah ranking cenah 25 wae. Kan bae atuh. Era cenah bapak ranking 25, ari bapak baheula 24 beda hiji merage. Nya, bapak mah 24, muridna 25, budak mah 25, muridna 35. Da dipikir-pikir pinter keneh budak atuh. Cuman kita tidak memahami. Nah ini yang disebut dengan apa? Peran kita harus ada. Dia diperankan dalam apa? Dalam sesuatu yang terbaik bagi dirinya. Nggak apa-apa saya berbeda dengan dunia pendidikan juga. Kenapa? Karena ini kan yang diajarkan oleh Rasulullah dan para sahabat. Oleh para sahabat. Nah maka ibu insya Allah walaupun anak ibu maaf secara kuantitas otaknya lemah, tapi dia memiliki ataupun memiliki kekuatan insya Allah moal aya murang kali di SD na belet Pak, SMP SMA pinter aya. Kenapa? Karena dibangun oleh kita mentalnya. Malahan mah aya murang kali di SD na pinter, begitu naik ka luhur jadi belet aya. Kenapa? Karena itu dilemahkan mentalnya. Awas, melemahkan mental itu akan membuat hidupnya tidak bahagia. Kartos. Makanya bikin dia bahkan mun barudak ayeuna mun diajar di imah kan bae urang we ngeusian sorangan. Baru ngara barudak bahagianya. Da geus sororeameun ayeuna lilating prena ieu teh. Ya. Tung-tung rek dibawa rek di banu kurang rek diajar. Sarua urang di sarua lieur di pelajaran lagi. Nya. Nah, itu membikin apa? Dia peran. Yang ketiga adalah apa? Panjur man yuqalinuhu. Kata Rasulullah, maka lihatlah sesuatu, jangan engkau melihat kalau ada salah jangan disalahkan. Lamun budak salah disalahkan, mentalnya drop. Tapi murang kali mun lepat benerkeun. Bedakeun ya Bu. Sok dawukeun. Lamun salah tong disalahkeun. Tapi lamun salah benerkeun. Benten teu? Benten. Lamun salah disalahkeun engke mentalna drop, tapi lamun salah dibenerkeun jadi sae. Ngan pagawean urang mah sok nyalahkeun anu salah. Kuduna anu salah mah dibenerkeun gitu. Cobi nya ieu tinggal diajar mental mah kieu we. Keun etong serius teuing atuh ngajina. Keur mah teh usum corona. Tinggal punya anak mau minum jatuh gelasnya geprek ku urang teh adek
Itu sih make emang wagana nyokot gelas wae sakit wae teu bisa. Tong disanakeun. Ya teu budak hayang ngalungkeun gelas. Enggak ada anak yang ingin memecahkan gelas. Tapi kenapa dia pecah gelas? Dia kenapa memegangnya tidak kuat? Keun we Bu bisi anjeunna teh keur teu konsentrasi. Kenapa ibu tidak ambil pecahan gelas itu bareng dengan anak lalu ngomong, "Gak apa-apa deh ya." Kenapa? Ada yang nanti ke depan lebih hati-hati, soleh, bager. Anak ketika dia melakukan kesalahan, awas, alam bawah sadarnya terbuka dan dia akan menerima input apapun, baik itu negatif atau positif, masuk ke memorinya tanpa ditolak. Itu tanpa ditolak. Jadi begitu kita ngomong, ya, begitu kita ngomong, nah itu dia langsung Bu. Makanya begitu jatuh, maka kita bilang, "Ade soleh bager, engke manya, nyanakna hati-hati gelis." Nah itu. Padahal eta teh urang teh baheula. Buating urang mah gelasna beak salosin. Budak mah kerek ke hiji, Pak. Eta ge nu ragragna ge tengah aja. Budak abu buating urang mah baheula leuwih ti kitu, tapi kita tidak memahamkan. Makanya kata Rasulullah, jangan salahkan yang salah, tapi betulkan yang salah. Maka mental anak akan bagus. Saya membaca kemungkinan anak yang bunuh diri itu dia tidak bagus mentalnya, ada kemungkinan ada yang 4 itu. Betul. Ada yang 4 itu. Inilah Bu keluarga Imran. Imran disebut oleh Allah dalam Quran karena beliau hebat memanage psikologis keluarganya. Psikologis keluarganya. Paham ya? Banyak. Wayahna Bu nuopat sok arah kuat mental budak. Tinggal Siti Maryam babar aya bapaan teh. Kenapa dia kuat? Karena Imran tidak pernah menyalahkan. Karena justru dia yang memotivasinya. Kenapa? Kabayang ibu gaduh murang kali eueuh bapaan. Eta luar biasa. Tetapi dia hebat. Kenapa? Karena dibangun itu. Makanya istri Imran, Hana, pada saat beliau itu mau melahirkan, itu pun dia didukung. Kenapa? Kan diantaranya apa? Membangun keluarga, bangun dulu mentalnya. Bangun dulu mentalnya. Iya mah can kawin we geus ngaderek dek. Kumaha ke rumah tanggana, ijab kabul we ngaderek dek salahna 6 kali. Ya, pada tinggal kitu hungkul tampi abdi nikah ka putra bapak. Kalian mas kawin kopi di 18 gitu gerak. Oh, kudunya 18 gram mah jadi kopi di 18. Ya. Nah, jadi penguatan mental itu di 4. Pak, di 4. Satu power, yang kedua adalah apa? Soft skill, komunikasi. Yang ketiga peran dia apa? Yang keempat jangan salahkan yang salah. Pak, Ibu lakukan itu insya Allah. Ya, karena saya juga lagi belajar. Mun budak disalahkan jo beda punya. Ngahulangna bedanya. Jo langsung budak ya Allah. Teteh jo ciramai murang kali. Tapi lamun kurang dibenerkeun mah moal apa? Sok tinggalnya caroge we salahkeun ku urang da mentana teh drop. Tapi dibenerkeun ku urang beda. Bojo ge sami, Pak. Nah, ini kita belajar seperti itu. Kuatkan mental bagaimana memahami hidup. Yang kedua, wa ala ali Ibrahim. Kenapa disebut oleh Allah ali Ibrahim? Apa yang menjadikan Ibrahim menjadi keluarga yang menjadi contoh bagi semuanya? Kenapa? Karena dari Ibrahim melahirkan turunan Nabi. Nah, itu. Hampir semua Nabi dari Ibrahim. Beliau punya istri berapa? Ya, 2. Satu Siti Hajar, yang kedua Siti. Dari dua-duanya lahir Nabi. Dari Indah juga lahir Nabi. Kenapa? Karena Ibrahim membuat sebuah pola yang hebat. Membangun dari apa? Dia membangun poin-poin yang kuat sehingga melahirkan anak yang soleh. Nu tadi mah Bu ngalahirkan murang kali anu kuat mentalna Imran. Mun Ibrahim ngalahirkan murang kali anu soleh.
Dan ini prosesnya panjang. Kenapa tidak langsung soleh? Jadi tidak begini, Rabbi habli minas, tapi tiluhur heula. Kenapa? Karena untuk menjadi baik itu ada 6 tahap. Pertama thayyib, yang kedua adalah ma'ruf, yang ketiga adalah khair, yang keempat bir, yang kelima ihsan, yang keenam soleh. Jadi lamun hayang budak soleh tiluhur heula eta teh. Teu ka langsung jauh soleh, da kudu diomean heula ti dieuna tah. Nabi Ibrahim ti dia pun ngomeanana tah ngalareskeunana tina thayyib dulu, kemudian ma'ruf, kemudian bir ataupun khair, kemudian birun, kemudian ihsan, lalu soleh. Da soleh mah akibat da dina Quran mah nepi ka dieu wabil walidaini begitu. Apa yang dibangun Ibrahim untuk menjadikan anak itu soleh? Satu, thayyib dulu. Kalau Allah berbicara thayyib, itu berbicara tentang apa? Fisik. Apa yang masuk ke perut anak itu harus betul-betul bersih. Jadi kan ulebet karena patuangan murang kali teh hiji lamun anu haram budak sok ngalawan Allah. Karena perintah Allah sok ngalawan eta teh sok anu haram eta teh. Lamun dilebetkeun anu subhat budak sok ngalawan kolot. Lamun dilebetkeun anu halal teh thayyib budak sok gede amat. Tuh sakitunya. Sok sakali deui. Bu, murang kali pasihan anu haram. Hese dipake ibadah. Dibawa ibadah teh hese. Bisi anu haram teh. Budak ka urang ngalawan wae bisi anu subhat. Nya. Budak lamun aya kahoyong, pok torolong, mun teu ditedunan, buah bisi aya nu teu thayyib. Ya, halal tapi teu thayyib. Tinggal. Matak sozim kuring ge teh ngabangunna ge di tepi rek soleh teh. Matak tinggal kapungkur budak ngaleutna ge naon? Bajigur, bandrek, budak ayeuna tinggal cing baru rukbuk nyerang, barangkali ayeuna menyerang pak, matak dititah sholat nyerang budak ayeuna, nah, ada yang gerak sholat, lah si budak tekos mau gitu, ngaburuk-buk kieu cing teh kunaon, nyanya dah ngaburuk-buk atuh caina, nya. Moal aya kal tuangeunna ge naon atuh tinggal Bu. Tuangeun baheula mah hulu kulu buhui kulu sampe jago mau suuk nu kitu. Ayeuna mah tingali seblak we setan. Aya seblak setan di dahar ku budak. Nya mercon ararasuk ka dieu budak teh ayeuna nya tong seng-seng we di dahar ayeuna. Rek kumaha di jerona sok tinggal Bu nya. Nya wayahna we kapungkur mah naon hui paling ge kulu buhui. Kulu buhui teh atuh naon ari da tuang hui teh akan medut eta teh. Mata lamun dicalekeun teh cicing we sieun hitut eta teh. Ayeuna mah da henteu atuh nyareg gaga ayeuna budak teh da hot dog atuh. Tuangna ge nya. Tuh tinggal kenapa? Karena makanan yang tidak thayyib saja itu pengaruh. Begitu kan? Itu pengaruh sekali. Apalagi yang haram. Makanya begitu Ustaz, nah hanya pun anak teh di bawah hade teh meuni hese kade bisa nu haram. Lain kaitan jeung hidayah heula bisi aya nu haram. Usahna ka abdinya pun anak teh ngan sutak sentak we kade bisi aya nu subhat. Nya. Usahna pun anak teh cenah mun hayang aya naon kade bisi aya nu teu thayyib. Tuh Pak ti dieu ngabangunna ge wah luar biasa. Bunya. Makanya nanti kuncinya di sana. Hoyong soleh. Hoyong soleh kan? Nah, nomor 5, nomor 6 soleh teh. Di dieu heula beresan. Sok ti ayeuna. Kade butuangeun wae pangaruh. Nya. Anak yang kelebihan tanin itu bisa pemarah. Tanin itu apa? Unsur gula. Ya. Ketika dia gulanya ataupun gulanya tinggi di anak, itu bisa pemarah itu. Budak naon kenapa? Karena labil emosinya. Kenapa? Karena banyak gula dalam tubuhnya. Kurangi gulanya. Mun budak suntak-sentak eta teh bisi tina gula. Kirangan gulana. Tinggal apa? Tina gula we kitu pangaruhna. Anak kelebihan timbal akan seperti apa? Dia cenderung dia itu apa? Dia ADHD, gangguan emosi dan gangguan konsentrasi. Dari mana? ADHD itu dari timbal. Anak kecenderungan banyak memakan sesuatu yang beracun dalam tubuhnya. Itu anak akan sering kali dia itu
ataupun apa kondisi emosinya meledak-ledak. Eta teh misalnya kitu. Da budak ayeuna ngaleut cai herang jarangnya. Tah kitu. Ini pasihan ieu budak ayeuna da jarang atuh. Padahal eta teh pangaruh luar biasa. Itu akan mempengaruhi tingkat kesolehan manusia. Ustaz apa hubungannya? Apa eta? Mun dipapatahan budak hese terus ngaleos eta berarti apa? Ada sesuatu yang tidak tahu. Paham ya? Nah, itu keluarga Ibrahim itu ngadidikna teh. Malih Bu, kieu panya. Bu murang kali we teu miceun 5 dinten eta teh tiasa emosi. Murang kali samingon we teu miceun, Pak tiasa emosi, Pak. Naon margina racun dina patuanganna ngumpuk. Kabayang tuan 3 kali gra miceun saminggu sakali kabayang ku ibu. Di dia kan racun ngumpul dan itu harus didetok. Kenapa? Inilah bagian dari thayyib. Makanya Nabi siapa yang berdoa Nabi Zakaria kan durriyatan thayyibatan. Apa yang dibangun oleh Nabi Zakaria? Makanan dulu. Makanan dulu. Urang ge sami tong boro-boro budaknya. Nuang nurada-lada kan ka urang lagi bedanya. Nuang anu kieu beda. Kenapa? Karena mempengaruhi sistem tubuh kita. Nah, ini yang disebut dengan apa? Thayyib nu kieu teh. Kedua, ma'ruf. Apa ma'ruf? Kullu ma'rufin shadaqah. Nah, jadi apapun yang Anda keluarkan untuk anak itu harus jadi sedekah. Tong nyebat lebar ngarah budak soleh. Asna meni nani asna kaditu ka dieu wae cenah beak biaya mamah teh cenah cenah tuh siga nu teu ridho kan bae atuh Bu budak jajan wae ge nu penting mah aya rezekina we ibu mah dicarekan budak tapi dibere wae nya ongko geura ongko dicarekan tapi dibere wae engka di cenah moal dibawa aku urang teh nya balanya ka supermarket budak hayang itu cenah teu bawa duit nah jeung jiga asup ka dieu atuh da budak ke apaleun mah nya teu moal duit asup ka dieu nya. Tapi urang teh sok itu. Ma'ruf ini adalah sesuatu yang berkaitan dengan apa sesuatu yang kita keluarkan itu harus menjadi sedekah bagi dia. Entong etungan keur budak mah. Sok we lamun utang hitung ke budak bakal hitungan keur urang. Ya. Sok cenah tong itu bapak teh cenah beak sakola teh ngabiayaan teh cenah. Jeung hese neangan duit lagi cek budak teh enggak sih atuh tong kaluar abdi teh tuh nya ari rek kieu mah cuman kita tidak terasa seperti itu paham ya ini namanya ma'ruf kullu ma'rufin sedekah maka kata Rasulullah tidak ada infak dan sedekah yang terbaik kecuali kepada keluarganya satu kepada anaknya yang kedua kepada istrinya maka itu akan menjadi kekuatan yang sangat hebat untuk membangun anak yang soleh. Sok ibu rekles pelajaran naon budak sabaraha biayaannya budak peragi diajar wudu ingat tong kadinya ngaji nasna naon tuh di masjid itu gratis atuh di teangan masjid nu gratis atuh anu ngajar lagi nu gratis masa kumaha atuh ari budak teh hayang bisa salat hayang bisa wudu hayang bager ka urang ari mayar di masjid nyebutkeun teh tuh ka masjid itu cenah gratis gitu ngajar gratis teh atuh tinggal di budak lagi disentakan ku guruna ge da teu mayar ku ibu privat murang kali canak guruna ustadna ka bumi sok diajar dibayar perhatikeun ustadna ngajar agamana ge hebat sakitu we nya tah eta ma'ruf nu kitu Pak ya ustad cing ikhlas we ngapangosan di dieu mah naon da di dieu mah masjidna ge Al Ikhlas jadi di dia masjidna Al Ikhlas namina ustad ge kudu ikhlas nya di dia masna teu dibayar matak cing ikhlas wah Pak saya bukan menguji seperti itu maksud saya adalah apa sesuatu yang kita berikan harus yakin jadi sedekah begitu aja ya sok Bu insyaallah nya anu atos kira sok lepas geuning lebar budak urang naon soleh ngarah babari soleh ya nu atos mah atos we tong nyebat lebar tos
Ya Allah, mudah-mudahan jadi sedekah anu kusim kuring dipasikeun kapun anak jeung kapun bojo. Eta teh luar biasa. Malahan Pak, ada sebuah trik yang sangat hebat dari Nabi. Apabila kalian itu bangun waktu subuh, waktu pagi, Allah menurunkan 2 malaikat. Yanzilullah atau yanzalullahul malakani. Allah menurunkan 2 malaikat. Apabila dia itu memberi sedekah, malaikat yang pertama berdoa, Allahumma ati munfikan salam halapan. Ya Allah, berikan kepada orang yang berinfak itu ganti. Ya Allah, bangkrutkan pada orang yang pagi itu dia tidak bersedekah. Hartos jadi enjing-enjing biasakeun ngaluarkeun mun keur budak teh sedekah. Ngarah didoakeun ku Allah lewat malaikat. Ya Allah, jadikan orang ini manusia yang dia itu maju karena dia bersedekah, dan ya Allah bangkrutkan orang ini karena dia tidak bersedekah. Begitu. Atak isuk-isuk mun kaluar biaya keun bae sedekah keur budak. Entong dihitung-hitung. Isuk keneh geus beak 50.000. Itu can jam 8, can ke jam 8 aya di hatungkeun bae cing jadi sedekah. Urang masuk ngarasula kitu. Ada tisi bapana 30.000, 20.000 di ti mama. Atukeun bae nu penting mah aya we. Ya, cuman kita tidak sampai ke arah sana. Yang ketiga, ini sedikit lagi, thayyib, ma'ruf, kemudian apa? Khair. Nah, man dalla ala khairin, barang siapa yang dia mengarahkan, arahkan anak, itu namanya khair. Jadi kumaha diarahkeun we, lamun budak di papatahan hesekeun we, urang we contohan. Bapak salat we engke budak nuturkeun kumaha engke we irahan urut nama. Nang urang hayang pok torolong gitu. Nepikeun ka manggil saha wae budak abdi namanya hararese wae. Saha nu hararese teh? Urang nu teu sabar, biarkan aja dulu nanti anak juga. Yang penting kita mandala ala khairin, arahkan dia kepada kebaikan. Nanti ku anaknya di memorinya kuat Bu, insyaallah. Naon tidak ada anak yang durhaka begitu aja. Kalaupun anak durhaka sebetulnya bukan durhaka, tetapi dia sedang ada perubahan dari karakter begitu. Moal insyaallah mulai durhaka moal. Lamun ibu nyebutkan budak abdi doraka engke awas Bu, bisi doraka engkena. Tapi anak saya lagi perubahan karakter. Jadi ada perubahan perilaku, itu saja. Makanya arahkan saja. Sok ibu diajarkeun salat. Kene budak teh can nuturkeun ke ngartieun. Da urang ge boating ge baheula nya. Urang ge ayeuna narurutna teh. Boating baheula mah urang ge sarua nya hararese. Ayeuna we urang ge tol ngaji teh da baheula mah hese sarua nya. Tah eta disebut mandala ala khairin teh. Kemudian yang ketiga, yang keempat birrun. Apa? Al birru husnul khuluq. Apa? Udah kita perlihatkan. Kalau tadi kita arahkan anak, kalau al birru adalah apa? Kita sendiri yang memberikan cerminan. Makanya nanti ayah menjadi cerminan anaknya dan ibu menjadi sebuah apa? Ibu pun menjadi sebuah cerminan bagi anaknya. Jadi kita berikan. Ya, budak hayang ditiung heula urang. Ya, budak hayang saatkeun engke ge deui. Urang kali nurut salat. Baru ihsan. Apa ihsan? Ajarkan anak untuk jujur. Itu namanya ihsan. Tidak ada ihsan yang paling tinggi kecuali kejujuran. Lamun budak geus diajarna bohong, berarti belum ihsan. Tapi mun budak ayeuna jujur berarti ibu hebat sakitu. Ya. Kartos tuh Pak. Kartos Bu. Kamarikeun bae. Ranking budak keun bae rarobah ge, tapi budak jujur. Da kamari mah keun bae ranking robah ge. Da lolobana ujian di ari mah kabehanana. Buating indungna nu ngeusianana ge nya. Ya kita akui saja semua bapana ngeusian, indungna ngeusian. Budakna mah ngagoler we main HP. Ada kumaha atuh kealaman musarea nya. Kenapa? Yang penting anak jujur kan. Ya, sampai saya Bu sampai melihat ada anak yang dicarekan ku ibuna sok
Teu bisa dibejaan. Sok sakuba mah deui sia. Cek budak teh, "Enggak mau Ibu, enggak mau. Saya mau kemampuan saya sendiri. Budak teh saya jujur ku hidung geus senang ngabohong geura." Nah, akhirnya yang terjadi seperti itulah yang disebut ihsan. Bukankah ihsan itu adalah apa? Engkau beribadah kepada Allah dan engkau tidak melihat tapi Allah melihat kita. Itulah nilai ihsan. Apabila ini dibangun, maka nanti soleh akan hadir dengan sendirinya. Jadi 5 tahap. Pertama thayyib, yang kedua adalah ma'ruf, yang ketiga adalah khair, yang keempat bir, yang kelima ihsan. Nanti soleh akibat dari 5 itu. Itulah keluarga Ibrahim. Tinggalnya Nabi Ibrahim Ismail bade dipencit ridho. Jual ngagoler. Cobian budak urang tuh. Ibrahim berkata, "Hei Ismail, tadi malam ayah bermimpi menyembelihmu. Pandur madatar. Bagaimana menurutmu?" Apa jawaban Ismail? "Lakukan dan insya Allah engkau akan mendapati aku menjadi orang-orang yang sabar." Ngagoler tata soleh. Soleh teh akibat. Sabab Ibrahim meresanna ti ditu heula. Cobinya. Jang, penting bapak ngimpi mencit hujan. Budak teh jol kieu, "Bapak dipencit ku abdi." Ngadon budak mau bedog sorangan, "Bapak paling geus dipencit." Karena budak berarti urang teh can tepi kadinya teh naon sababna kudu diberesan heula ti luhur. Puntennya ibu bapak karasa ini soleh urang karasa solehnya kan lillah teh prosesnya nya. Bagaimana orang tua kita membersihkan kita, betul kan? Dan kita pun sama, tidak instan untuk menjadikan anak yang soleh. Makanya doanya adalah Rabbi habli minas sholihin. Dan terakhir Ali Muhammad. Apa keluarga Muhammad? Beliau adalah orang yang hebat memanage dengan istri-istrinya. Ini yang disebut dengan manajemen family. Itu hebat Rasulullah. 9 istri itu dia pandai memanagenya, luar biasa. Dan beliau harus bisa mengendalikan kecemburuan 9 istrinya semuanya. Kebayang Pak? 9 istrinya cemburu semuanya, takut kehilangan Nabi, tapi beliau berani atau sanggup untuk menghadapinya. Tidak ada manusia yang hebat memanage berumah tangga kecuali Rasulullah. Saya tidak akan terangkan lama yang ini. Namun sebabnya ibu-ibu bisa kekerot engke. Lalawara pun ranggen ieu mah. Bagaimana Rasul memanage kepada Siti Pati atau kepada Maria Al-Kibtiyah, kepada Siti Aisyah, kepada Sophia. Itu sampai saya baca 9 karakter istri semuanya ada di istri Nabi. Kan istri teh 8 karakter. Sadayana aya di istri Nabi. Urang mah krek dibere hiji banyak. Tinggal sok. Aya nu murudul sagala. Nabi mah 8. Coba dilihat dalam ataupun dalam ayat Quran. Ada 9 karakter perempuan yang diberikan oleh Allah dan dia diciptakan di tuang rusuk. Dan 9 ini ada di istri-istri Nabi. Saya melihat Rasulullah hebat. Kalau bukan Rasul tidak mungkin bisa mengelola 9 karakter istri itu. Saya kira itu ya. Engkewelah hiji 8 karakter awewe. Nya, engke deui we. Ayeuna mah eta heula. Ayeuna teh awewe istri teh ieu eta teh. Ya. Saya saja lagi belajar untuk mempelajari bagaimana karakter perempuan itu. Ya, saya kira itu dulu ya. Jangan terlalu lama. Udah aja cukup. Bunya. Ngaharulang wae. Udah. Pelajari keluarga Imron bagaimana menguatkan mental dengan 4 hal. Kedua, pelajari keluarga Ibrahim untuk menciptakan anak soleh dengan 5 langkah. Keluarga atau pelajari keluarga Rasulullah Nabi Muhammad dengan memanage 9 karakter manusia. Itu nanti ibu bapak akan belajar bagaimana rumah tangga jadi surga. Makanya ada istilah baiti dan itu dibangun oleh kita. Saya kira itu dulu ya.
Yang 4 aja dulu, yang tadi anak itu Bu praktekkan di rumah. Insya Allah anak-anak kita akan menjadi anak-anak yang kuat mentalnya dan kita menjadi anak yang soleh. Saya kira itu. Terima kasih kepada semuanya. Cukup kurang lebih 2 jam saya berbicara di tempat ini. Apa 3 jam genep di dia? Ini ya, 4 jam genep. Dugikan jam 8. Tuh kan 2 jamnya. Insya Allah nanti kita bertemu kembali dalam acara yang sama. Insya Allah nanti Pemuda Al-Fatih bekerjasama dengan masjid-masjid yang ada di sekitar Soreang dan sekitarnya itu akan mengadakan acara-acara roadshow untuk taklim, menguatkan mental dan spiritual masyarakat. Dan mudah-mudahan ini didukung oleh semuanya, dan insya Allah masjid ini akan menjadi jariah bagi orang yang sudah menginfakannya karena dipakai untuk kebaikan. Saya kira itu saja dulu dari saya. Mohon maaf karena saya perjalanan dari Cianjur kemudian ke sini berapa kali, dan besok saya jam 3 harus berangkat ke luar kota ke Raja Polah. Ya, jadi kita bagi-bagi. Saya juga lagi mengkondisikan supaya tidak terlalu kelelahan. Ya, insya Allah Ibu doakan kusim kuring cing sarehat sadayananya Pak, cing afiah, murang kali nasaroleh, keluargana barokah, engke tepang deui di tempat anu dimuliakeun ku Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.